Parlamentu Nasionál rekomenda governu atu fó lisensa ba aviaun Aero Dili atu halo mós voo ba Dili Suai. Deputadu bankada CNRT, Saúl Salvador, hato'o preokupasaun ne'e liuhusi ninia intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e. Nia hato'o rekomendasaun ida-ne'e tanba komunidade sira preokupa ho aviaun GSM ne'ebé la halo operasaun Dili Suai durante tinan rua resin ona, no situasaun ida-ne'e impede tebes sira-nia movimentu ho rápidu, liuliu bainhira iha situasaun emerjénsia ruma. Tanba ne'e komunidade sira sujere ba Ministériu Transporte no Komunikasaun atu fó lisensa ba aviaun Aero Dili hodi halo voo ba Dili Suai mós. Depois de aviaun ZIMS la opera, halo voo ba Suai Dili, kuaze tinan rua resin. Entaun, pasajeiru sira ne'ebá preokupa tebetebes atu halo movimentu ho rápidu. Ho nune'e, sira husu, sira kontaktu mai ha'u, se bele aprezenta hela ba governu, liuliu ba Ministériu Transporte i Komunikasoens, no mós ANATL, oinsá mak bele fó lisensa ba Aero Dili atu halo voo Dili Suai. Tanba sira hanoin katak se Oekusi bele, tanbasá Suai labele. Tanba iha aeroportu ida ke di'ak tebetebes, mas ita labele utiliza. Ne'e ida-ne'e maka asuntu primeiru. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa promete sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante hodi toma nota ba situasaun refere. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.